Club Junta, building better Africa. Swerabanji amalawi nonse chigawo chino chakumazulu. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM mu program imene tikufuna tituzule zitupya. Tikufuna kupinya zitupya, tuongole mafupa kuchikangawa. Akuti amalawi mukhale pira chifukwa tikufuna tituzule zitupya. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM. The program hii tikuichula dzina kunena kuti zitupya. Tufuna tituzile zitupya, tuongole mafupa ndi amalawi mukhala mukumva bekupweteka. Amalawi ndisakutengere nthawi yanu chifukwa chonoti nkhani ndi zambiri. Takhala masiku awiri wa osa kumana pa programu yathu ya nkhanga zaona. Tabwera tiyankhulepo ziwiri zitatu zonamiza zomanamiza mtundu wa Malawi. Ife tikufuna yayi komano choyamba tikufuna tithokoze tu achipani chija cha DPP chifukwa chakuzungulira mu mzinda wa Blantyre. Kulilongwedo akuti akukufunani apita Mutharika. Sine komando akulilongo anditumizira utenga kuti atauzana apita Mutharikawo abwere pa chigawo cha pakati chino sikuti aopeso azikwa nje aja. Nde apita Mutharika utenga ndi umenewo kunena kuti akukufunani. Komanso anthu akusalima kunkhota apita Mutharika anthu akukufunani. Kukakhala kumpoto ndesi ndikukamba. Iwo akungodikirira siku kuti mungolengeza ataka kulandirani. Programu ya zitupya pa Limpopo FM. Nkatikati mmene timaphulisa zitupya, amalawi akumana ndi mavuto osiyana-siyana. Zitupya zina mwa izo ndi imfa ya Klaus Chilima imene mpaka lero sikuziwika kunena kuti kodi mutu wake ndi otani. Zitupya zimene timafuna tiphulise kuti amalawi mumve kukoma mzaka zina zikubwera kusogoloko. Zitupya zimene achakwera akala akulimbana nazo ndikumanga anthu mwachisawawa kupita ku koti kukapeza zonena kuti maumboni kulibe. Zitupya zimenezo chomvesa chisoni, zitupya zimene amaphulisa Lazarus Chakwera mu nthawi ya Peter Mutharika. Mitengo ya zinthu inali bwino ndesi tikuziwa kunena kuti amaphulisa zitupyazo kuti aononge nazo mabala. Mkatikati mwa zitupya
Amalawi tamva kunena kuti wamkulu wa Reserve Bank komanso wachiwiri wake achosedwa ntchito. Zona zenizeni zimene anthuwa zimene achoseredwa ntchito ndi chifukwa chonena kuti anakana kunena kuti Lazarus Chakwera ndi boma lawo apakule kapena mwachidule abe ndalama ku Reserve Bank. Nde wamkulu wa Reserve Bank poopa kuti mawa zizamsalira anakaniza anthuwa. Nde chidule ndi chifukwa chake tamva kuti Wilson Banda ayimisa ntchito ndi wachiwiri wawo, chifukwa wachiwiri wawoyo nayenso anati ineyo ndesingagwire kuli bwino ndikhale opanda mlandu ndizivutika koma olo usipa olo masamba ndizidya palibe kanthu kusiyana ndi kuti 2025 ndikakhale kundende. Ndiye kuchosedwa kwa Wilson Banda ngati Reserve Bank Governor ndi chifukwa chonoti akana kupereka ndalama kwa Lazarus Chakwera. Sopano uyu amuyikapoyi amene yitwa Malawi mukamsata bwinobwino ndi uja anali ku accountant general ndiponso ali ndi milanduso yake yokuba. Nde antenga okubayi ndi kumwika kumeneku ndi kucholinga chonoti akwanirise zimene akufuna malingana ndi kuti akuziwa kunena kuti 2025 palibenso mwayi wonena kuti Lazarus Chakwera ngakhale so president. This is Comrade Tanywa for Limpopo FM. Amalawi zimene anapanga president a dziko la Malawi Lazarus Chakwera ndi nduna zawo ndikupanga maplani okayigwesa ndege kunali kufoira chifukwa ndinapita ku Kamzu Barracks kukapanga kafukufuku. Ndachoka ku Kamzu Barracks ndapita ku Kobe Barracks, ndachoka ku Kobe Barracks ndapita ku Chirumba Garrison ndapanga kafukufuku ndakumana ndi asilikali osiyana kuti ndimve zona zenizeni. Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti olo nkhondo itayamba lero tose titotoledwa. Nkhondo itati iyambe ndikamamaliza programu iyi Malawi sakhalanso Malawi. Dziko la Malawi lilimbe ndi ndege olo imodzi imene ikuyenda. Kuli ndege folo zimene zili chikhalire, ndege folo za asilikali zimene zili chikhalire zimene zinaonongeka koma alephera kukazikonza chifukwa cha afiti ena akapasa programu yonena kuti akakonze ndege amapezeka zonoti akonjezera pamwamba pakukonzesa ndegeyo kumaonjezerapo 1 billion. Mwina kwakachajidwa kuja ndikuachaja ndrama yochepa koma iwo acha ndikuonjezerapo ndrama. Kutero pali ndege folo zachikhalire sizikugwira ntchito mziko mwathu moti Amalawi nkhondo tisayerekeze kukangana ndi anthu. Dziko la Malawi lilibe nkhondo, lilibe ndege. Ndege imene inali yodalirika ndi imene Achakwera ndi nduna zawo anakayipanga chipongwe kuchikangawa. Ndegeso anayiphulisaso chitupya. And within the first 2 years of being president, I will change everything in the way that we run things. If I don't change everything in 2 years, I will resign. Zakachisanu zoyamba za ulamuliro wangazi timve zowawa pamene tikuongola mafupa opotoka
ndiye chipulitsire chithupsa chimenechi zaka ziwiri zapitazi Malawi akhala pa ululu waukulu mdziko muno. Koma sindikanakhala dokotala othandiza ndikanasiya chithupsa chimenechi chizipitirira kuvunda poona kuti ndikanadzithudzula umaopa kuti nkachithudzula anthu anzinetokwana. Munachithudzula president kuchikangawa, munachithudzula kuchikangawa. Ambuye azikudalisani. Munachithudzula kuchikangawa. Ndipo paziko la pasi ngati pali munthu oyipisisa, ngati pali ma president oyipisisa, mmodzi mwa iwo ndi president wa dziko la Malawi. Wathudzula zithupsa zambirimbiri, mafuta eneniwa mboma la DPP, fuel anali 650, Lazarus Chakwera athudzula chithupsacho nkukachika pa 5,000 per liter. Kwa dokotala wake Kams College of Nursing kapena ku medical ku Blantyre kumene muna kaphunzira zophulitsa zithupsazi. Ndi Amalawi to akufuna kuthuzulenso tsopano. Amalawi tsopano ndi zithupsa zimene mwathudzula Amalawizo akukonzekerani pa 16 September. Amalawi akufuna akachiphulitse chithupsa chimenechi. Amalawi ifari Mpopo FM G5 ndi anthu oyenda tinaenda ndikuzungulira ndikufika mmadera osiyana ndizomvetsa chisoni kunena kuti anthu ena akakhala mboma amafuna kuzitenga ngati iwo ndi apamwamba. Mai Joyce Chisulo omwe angopasidwa udindo, amene angopasidwa udindo kumene akhala akupanga maplani yawo kufuna kuthana ndi amene anali personal assistant wawo Chimwemwe Semu, pomusemera zinyawu zambirimbiri kunena kuti Chimwemwe Semu akwayipisira dzina Chimwemwe Semu zambiri mpaka kuntengera ku court. Ndi kunena pano a Joyce Chisulo ndi Chimwemwe Semu akukakumana ku court pa 13, ndipo a Joyce Chisulo atenga 5 million ndi kumpasa magistrate wa kumwanza Steve Mchenga kuti amkhaulise Chimwemwe Semu. Zomvetsa chisoni. Ndipo ndifuna ndiuze anthu akumwanza, mafumu akumwanza kunena kuti a Joyce Chisulo akufuna kugulira magalimoto ma TA awiri akumwanza. Ndiye magalimotowa agulira ma TA awiri akumwanza. Ndiye ndifuna ndikufunseni inu ma group village headman ndi mafumu ena ang'ono, are you benefiting pa galimoto imene a group village headman akufuna kuguliridwa? Samale tikamapanga zinthu anthu akumwanza. Joyce Chisulo si munthu onoti tikamuvotere. Joyce Chisulo si munthu wonena kuti tikamuvotere. Kumene koko tivotere anthu amene atithandize. Tatopa nkukhala m'mavuto osiyana. Ndeti kuti a Joyce Chisulo atenga 5 million kukampasa Steve Mchenga magistrate wa kumwanza kuti ati amukhaulise
kuti amukhaulise chimwemwe semu kunena kuti akakhale ku ndende mpaka na nthawi yonse ya kampeni ithe kuti chimwemwe semuyo ave mbebe azisogolera dziko la Malawi. Kuipa mtima ngati chibwezi chawo. Nchifukwa chake mwana wanu anabadwa koma kuti atuluke mgalimoto. Ayi, kuopa kuti anthu aona kukula kwa mutu kwa mwana. Boma ndilo mweli. Nde ku Blantyre ku road traffic anthu angoti apita kumangobwerera akuzidwa kuti network kulibe, akapita akuzidwa kuti network kulibe, akapita akuzidwa kuti network kulibe. Koda Malawi boma lanji china chilichonse chikukanika, nde wina azizikakamiza kunena kuti ine ndifuna ndiziphulitsa bezitupi izitu sizikwanisa mukazi muzikaphulisira kukasiya. Mwaswera bwanji Akristu Akatolika kulionde. Mwaswera bwanji Akristu Akatolika. Zomvesa chisoni abale yanga kunena kuti kulionde diocese Akristu sali okondwa chifukwa cha khalidwe loipa la Father Pio. Pampingo umenewu pa diocese imeneyi panali mafadhala awiri, Father Pio komanso Father Ernest Mwinganyama. Zomvesa chisoni kunena kuti Ernest Mwinganyama apasidwa transfer amene amakhala bwino ndi Akristu. Bishop Stima atapita kumeneku chinakomera kumusamusa Ernest Mwinganyama ndi kumusiyapo Father Pio kuti azibera limozi zimene atazipereka Akristu. Father Pio ndi munthu wa umbombo kwambiri, akalandira za masika, akalandira za chani, amazitenga ndi kukazibisa kumbisira nzake Ernest Mwinganyama. Lero Akristu akuliwonde diocese sakukondwa ndi kusamusidwa kwa Ernest Mwinganyama. Kwali mipingo muchikuchitika ndi chani? Anthu tikuchedwa mafadhala, kwali simmachedwa maumeni bwanji? Ali comrade osati maumeni akale mafadhala omwewa. Nanga si mafadhala awo sikukanika kuti akale fadhala, chifukwa fadhala amakhala tu munthu wabwino womakhala ndi anthu. Kodi fadhala ndi bambotu, bambo azikhala wa chikhalidwe chabwino. Koma lero abambo Pio ampingo wa Liwonde diocese umbombo, khalidwe loipa, sosachita bwino. Ndizomvesa chisoni Akristu akulonde akudandaula kunena kuti sazapezanso munthu ngati Ernest Mwinganyama. Anthu akuliwonde diocese akudandaula kuti tiganize za imfa ya Chilima, tiziganizanso za uya kuti Suza Pio iyi.
ndati ndikuziwiseni kunena kuti amalawi amene akuzunzika mu dziko la South Africa ndi chifukwa chonena kuti ubale wa Ramaphosa ndi Achakwera unatha kalekale, chifukwa amalawi ambiri panopa akuvutika mu dziko lija la South Africa. Amalawi azamba kumva kukoma mu dziko la South Africa pokapoka boma la Malawi likasintha ndikupeza president wina, kandi kusankha Tupere Muluzi, kandi Dadi, kandi Chihana, whosoever, apart from bringing back MCP, mafuto a Malawi ku South Africa azakhala achikhalire. Kuonjezera apo kutawisa kumene anamutawisa Bushiri ku South Africa, anthu sale okondwa. Ale, Sukuma. Kuna minanga pozeka moyo pamene dasowa itanyamula vice president wathu ndi anthu ena 9. Chilo imeneyo yamalizika ndipo ndegeyo yapezeka, koma ndiliomba chisoni kwambiri kukuwuzani nonse kuti nditsoka losasimbika, chifukwa mmene ayipezera ndegeyi pafupi ndi Pilila kuchikangawa ayipeza itawonongekeratu yonse popandanso opulumuka, ndipo wonse amene anali pa ndegeyi adafa nthawi yomweyo ndegeyi idawomba Pilila. President la dziko la Malawi akunena kuti ndege inaomba phiri. Commission ikunena kuti ndege inaomba mtengo. Ife timveziti zitupya. Zona akunama kuti abwereraso mboma, akunama zona kuti abwereraso mboma, ndipo akunama zonena kuti amsaka comrade Tanyo tikuti akunama mulungu wathu ndi wa moyo, mulungu wathu ndi wa moyo. Zoti mubwereraso mboma Achakwera ndi MCP mukunama chifukwa amalawi sakusiyani akugwirani pakhosi. Zomvetsa chisoni amalawi sindikuziwa kuti mipingo muchikuchitika ndi chani. Satana wangolowerera nako ku Seventh Day Adventist ku mpingo wa kubangwe. Mpingo kukatengeredwa injection akuti mpingo usekedwe. Koma ngatali satana ai wajawani akupulisa zitupya satana. Mpingo wa kubangwe ukufuna kusekedwa bangwe Seventh Day Adventist ukufuna kusekedwa ngani zake sasi. Mpingo kukatengeredwa injunction ati mpingo uyambe waimakai za mulungu mpaka injunction. Akristu wa Seventh Day kubangwe akunama mpingo umenewo susekedwa.
mpingo umene ususekedwa. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti muulamuliro wa Nyirenda mpingo wa 70 day wachita kusokonekera anthu mpaka afika paja pomadya nkhumba liya ngati mtsogoleri ya kumagula ngumbi. Ndalama yokwana 50 miliyoni imene inali mugawo lokakonzera nyumba ya Chikokope Amaxi Kalamula anaba ndalama imeneyo. Tikuti 50 miliyoni imene imafuna kukathandizira kukonza nyumba yathu ya boma ku Chikokope Amax Kalamula ananyambita. Ndipo Amax Kalamula akala akumasaina mavocha. Anthu akamanyamuka maulendo akuunga iwo kusaina kavocha kukhala ngati akuti anyamuka nawo ulendo akuunga kutenga ndrama kuponya mthumba. Boma ndilo mwero. Mukunama simubwerera somboma ena mmene mumu alowamo. Bwana President, zitupsa zomwe mukunamiza Amalawi zatikwana ndipo zikutulusa fungo loipa lomwe Amalawi sitingapirire. Ino pakufunika mukapume chifukwa pali zinthu zambiri zomwe zili zola kuika mu ulamuliro wanu. Munthu yemwe anakuvoterani mulibe naye ntchito Malawi panopa, amene anakuvoterani mulibe naye ntchito, ndiye mukuti mmatuzula chitupsa mmaongola miyendo. Anakuzani ngani kuti miyendo ya Malawi yatioka? Muntu ina aliyense amene anakuthandizani a president ndizoona muna pulisadi chitupsa. Where's Mr. Sidiki Mia? Where's Mr. Chilima? Achapola eni achapola amene anali wankulu wa Assemblies of God ali kuti zomvetsa chisoni. Wapulisadi chitupsa chakwera, wapulisa chitupsa. Koma ngani ndionena kuti mukunama zoti mbwereraso mboma simbwerera. Mwaiona Mozambiki wotsutsa atu walumbirisidwa. Pamene ndikumaliza program ya Bazulo Amalawi, a Richard Chimwendo Banda agula malo 300 malo to muntu 1 kukawale, 2 kumzimba, 3 kunsanje, malo 300. Anthu mzikomo akuvutika malo okwana 300. Richard Chimwendo Banda kugula malo, akuti agula malo ndakaikaso zonoti agula akungotenga pacha iwowo achuluka mphamvu, okha secretary general, okha treasurer general, okha president wa dziko la Malawi, okha advisor president ku nkhani za ulimi, okha oyankhulira chipani, munthu mmodzi maudindo 769.
koma ngani yake akunama palibenso kupitirira 2025 amalawi tu akwiya akungokuyembekezani. Amalawi chigawo chakumadzulo kuno ine Comrade Ntanyiwa pamene ndikutuluka pa programu imene ya nkhanga zaona tikumanenso mawa ambuye akalola. Asilikali ku ame nawonso apulisidwanso zithupsa salary yawo yosakoma ndikumamva msilikali wina akutumidwa nda Valentino Phiri kuti uzikamsaka Comrade Ntanyiwa ndoti iweyo uzakhala kuti mutu wako ndofoira ola akupaseni ma 200,000 ola akupaseni 500,000 kukhala tu ineyo ndingokwera ndegeyo basi ndikafika kumene atitumako basi ndingola mu KFC kudya ija ndalama kugona bwana kuno ntchito yavuta. Manesi salary alibe, apolisi nde akuvutika, lero suyu wasamusidwa komishona wa ku Blantyre chifukwa atamutuma poyamba ndifuna ndikuze na Malawi komishona wa Blantyre amene wasamusidwayi ataitana Norman Chisale kukakambirana nawo anawuza kunena kuti akangomaliza zokambirana ndi Achisale aimbire foni anthu apange ataki Achisale, ndipo ndizimene tinaziona zija. Kenako anthu anatulukira kuti akomishona chilipo chimene apanga achakwera kalapeni basi lapani ngani ya chilima ija yose ibwera pamutu pano imene ija lapani. Lero komishona Noel Kaira ampanga ba anchosa chifukwa cha amamukakamiza kuti aponye matiye gasi ku Blantyre polisi kumene kunasonkhana anthu mmene Samia Sulaimana anamangidwa. Komishona chifukwa chona kuti no ndisakakamizike kupanga zoyipa mawa boma ililili lisintha ndisaononge maphunziro anga sana ponye tikasi. Lero nducho asamusidwa Akaira ndufuna ndikuuzeni zonena kuti musadandaule, you got good qualifications zitafufuza, muli ma qualifications abwino. Musadandaule kuti akusamusirani kuti musadandaule, Mulungu wathu ndi wa moyo ati pasaboma lina la sopano limene muzakondwa. MCP nose mungopita muzika lapa basi chifukwa ndi mavuto akubwera
munapha Chilima. Imene iyi ndiye palibe kunama. Munapha Chilima. Munapha Chilima IMCP. Chifukwa chofuna kuti President Lazarus Chakwera akhalenso president wa dziko la Malawi. Ndipo Amalawi ndifuna ndikuuzeni anatilozayo zikomo kwambiri. Kumwalira kwa Klaus Chilima kunali kutha kwa Lazarus Chakwera. Akalekhala maiko ena kunali ma demonstration anyo osatha mpaka Lazarus Chakwera anyamuka azipita kumene angapiteko. Koma Malawi tinangokhala lero tukuvutikana nazo. Ndani sakudziwa. Olo mwana wang'ono kumfusa wapha Chilima ndani Lazarus Chakwera. Wapha Chilima ndani MCP. Wapha Chilima ndani Haren Kandawiri. Wapha Chilima ndani Richard Chimwendo Banda. Wapha Chimwendo ndani Moses Konkuyu. Palibe kubisa. There is no secret under the sun. Nanena kuti pali video imene ikuonesa wa MCP ali mundege amakapanga mochani. Tieni tuonesana pa kampeni. Tizaika chiskrini chicha chachikulu chicha ndikuika USB anthu azizaona mene zinachitikira. Munya Ambuye alangeni. Ambuye alangeni IMCP. Club Junta, building better Africa.